بسم الله الرحمن الرحيم. Хаттар ду вайга даийтина. Турпал-Ӏела хьахийча, каррамаллаху ваджхаху алар бахьана хӀун ду? Кхиболчу асхьабех и хьан хӀунда къастош ву, Дала юьхьнера лераме велла цунна олий? Вай дӀа а боху, Турпал-Ӏела кхиболчу асхьабех схьакъастор и нийса дац. Каррамаллаху ваджхаху алар схьакъастор нийса дац. Кхиболчу асхьабех тарло веш ву Турпал-Ӏела. Имам Нававис аьлла, АллахӀ реза хила цунна, Сахьихь Муслим шархь дечигахьа цхьа хаза дешнаш аьлла цо. Пайхамарш хьахийча, ва саламун Ӏалал мурсалина олу вай. Иштта асхьабаш хьахийча, радияллаху Ӏанхум ва раду Ӏанху олу вай. Иштта диканах хьахийча, рахьимахуллах олу вай. Имам Ибн Хьаджарс аьлла, АллахӀ реза хила цунна, вайна тӀехь ду Турпал-Ӏела кхиболу асхьабех тарвар, церах схьакъасто ца веза вай иза, каррамаллаху ваджхаху аларца. Нагахь санна вай Турпал-Ӏелех каррамаллаху ваджхаху олуш ду бахахь, цо жаӀан Ӏибадат ца дар бахьана долуш, Абу Бакр Сиддикъ ма ца дина жаӀан Ӏибадат, а цунна хӀунда ца олу вай иза? Иштта Ибн Ӏаббаса ма ца дина жаӀан Ӏибадат цӀа а, цунна хӀунда ца олу вай? Ӏурват бин Зубайрс ма ца дина цӀа а жаӀан Ӏибадат, цунна хӀунда ца олу вай? Вайна Ӏела кхиболу сахьабех тарло веза вай.